ki reprezant avek sa proze ki pe fer lor laplas piblik. Alor, kom invite doner, nou ena Jack Bizlall, ki pe prezan dan sa gran manifestasion plis meeting. Mintnan, kan nou get sa proze ki pe fer a Port Bonnet, depi komansman sa lane la, nou pe atir latansion lotorite, nou dir sa proze la, li pa dan lintere Lil Moris e mwin dan lintere lanvironnman. Pou plizier rezon. Kan nou get National Development Strategies, setadir NDS, pran depi Blue Bay ziska Baie du Cap, li dir li highly sensitive area. E la, li dir pa kapav fer bann major project, bann proze danvergir pa kapav fer, parski li pou enn atint a bann lanvironnman. E pou set rezon la ki nou dir li pa korek. Epi kan nou get South Coast Heritage Zone, li dir, si zame osi pou ena bann proze pou fer, li bizin bann proze miner ki pa pou ena linpak lor lanvironnman, me osi bizin plis de 100 met depi high water mark. La, li pou kapav akseptab. Se pa nou ki pe dir sa. Se South Coast Heritage Zone. E sa trouv dan National Development Strategies. Alor, nou dir kan nou vinn dan sa lign dide la, rezon pou lekel nou dir sa proze la, li pa kadre avek so outline scheme de distrik Lasavann. Parski distrik Lasavann, zot ena enn plan, kot pou gagn drwa fer lotel, kot pa gagn drwa fer lotel, e li pa kadre ditou pou sa proze la. Alor, pou set rezon la, nou avoy enn notis o Minister Lanvironnman pou dir ke sa EIA ki fer transfer la, se enn EIA ki gagn 10 an. Sete an me 2007, akoz ti ena enn proze par Midias Acropolis Company Limited, e zordi li transfer sa lor Blue Ocean, Clear Ocean Hotel and Resort Limited. Pa kapav transfer enn lisans, enn EIA ki perime, li pran 10 an, tou bann done finn sanze. Alor, nou pe dir le Minister Lanvironnman bizin cancel sa, fer li demann enn fresh EIA, pou ki donn lokazion a bann abitan vinn konteste sa proze la dan public consultation. E si zame nanye pa pe fer, lasemenn prosenn, nou pe sezi lazistis, Lakour Siprem, pou obliz le Minister Lanvironnman revwar so desizion konsernan sa EIA ki linn fer transfer. Alor, e la, le pourkwa nou tenir a ker a sa laplaz ki pe rod fer enn gro proze, li ena 928 met, zot imazine. Sa 928 met, 17 arpan, li pou vinn prive pandan plis de 75 an. Li pou vinn prive pandan plis de 75 an, parski le kontra se pou 75 an. E enn kontra renouvlab. Alor, pou set rezon la, nou pa dakor, le pe laplaz ki ankor dan leta orizinal, dan kase natirel, nou pa oule, koumsi dire, Morisien pa gagn akse avek sa laplaz la. Alor, pou tou sa bann rezon la, nou pe dir lotorite, le minis Lanvironnman, resezir, pa les sa la, li tro tar. Me nou, nou determine plis ke zame pou al ziska bout, parski non selman legalman nou ena rezon, me osi kan nou get moralman e kan nou get o pwennvi lekolozi, lanvironnman, sa proze la li pa kadre. Deziem zafer ki nou ti pou koze, se one and only Saint-Jérôme. Se vre, inn gagn enn inzonksion, inn aret tou sa bann travo ki ki finn fer, zet ros dan lamer, tir disab, fer bann konstriksion ilegal, tou sa la finn fer. Isi, so problem. Se vre. Me mintnan, nou pe demann reinstatement. E la, se matin, mo'nn al zwenn nou avoka, nou pa oublie drwa. Nou'nn retenir servis Vassen Kopamoutou kom enn oseanograf plis enn inzenier fon marin. Se enn dimoun rekoni internasionalman. Nou'nn retenir so servis pou defann nou dan sa ka la. E la, seki nou pe demande, dapre lalwa Environmental Protection Act, li dir koumsa, si enn promoter finn fer dega a lanvironnman, se li ki bizin pey tou sa bann fre, tou sa bann depans la, lakour pou obliz li pou remedie sa lanvironnman marin la kouma li ti ete. Alor, se matin, mo'nn gagn enn konversasion avek avoka plis Vassen Kopamoutou, e disi lindi, pe servi enn miz an demer o lotel Saint Géran, One and Only, pou koumans remedie sa lagon kot zot finn degrade la. E sa travo la bizin fer sou sipervizion enn exper dan lamatier. Se pou sela ki nou retenir servis Vassen Kopamoutou kom enn exper indepandan. E case la, lindi, pe servi enn miz an demer, nou pou donn enn ti letan, 2 semenn, pou nou deklare, e si nanye pa pe fer, nou pou sezi Lakour Siprem pou obliz le promoter remedie sa degradasion ki li koze la. Trwaziem tem ki nou ti pou koze, se lakaparman larout a Mont Choisy. E se matin, kan mo'nn koz avek avoka, bien ki dan case la depi 2011, sa fer biento 7 an, nou pe demann ki bizin reouver sa simin la. Parski sa simin ki zot finn ouver la, se enn simin prive pou bann abitan Mont Choisy, Morcellement, e la, bann la pe reklam sa simin la, e tre probableman nou pe al dan sa direksion la. E si nou pe al dan sa direksion la, se ke li pa pou kapav, li pa pou kapav kontign servi simin piblik la, li pou oblize reouver. Nou pe demann la reouvertir di simin piblik a Mont Choisy, akoz ena apepre, ena enn simin akoz le propriyeter lotel Tansa finn vinn prive. E sa nou pe lite. E ki sa pe pran dan le fon le 18 zanvie. Donk, seki fer dan le 18 zanvie, ki sa pe pran dan le fon. Nou atann nou gagn denouman pozitif. E nou katriem size ki nou ti pe koze, se expropriasion bann peser ek plezantie lor laplaz a Trou d'Eau Douce. E la, lafer pe apele, inn apele yer, inn ranvwaye, e la, nou pe al dan labonn direksion. Donk, kouma nou trouve, problem la, li pa trouv selman a Pomponette, li trouv atraver Lil Moris, partou ena bann lakaparman laplaz, akoz nou bizin servi lakour, lazistis pou remedie sa bann sitiasion la. Se pou sela mo fer lapel avek sa nouvo minis de Lozman e Later, an la personn de Onorab Mahen Jhugroo, depite de la sirkonskripsion nimero 12, mo panse ki li gran tan pou zwenn bann main stakeholders, pou nou kapav explik li nou bann dezarwa, nou kapav explik li nou bann sousi konsernan bann lakaparman bann laplaz, bann lakaparman nou bann lamer, parski sa konsern minis Lozman e Later. Se pou sela nou finn tenir osi sa konferans de pres la, parski nou ena enn nouvo minis Lozman e Later. Li pa posib, kan nou get kat kwin Lil Moris, nou trouv dan Grand Baie 45 arpan, nou trouv dan Balaclava 28 arpan, kan nou get dan La Cambuse 33 arpan, la nou get dan Pomponette 17 arpan, dan Bel Ombre 15 arpan. Me kot nou pe ale dan sa pei la? Nou pe poz lakestion antan ki sitwayin, eski demin Morisien pa pou vinn etranze dan so prop pei, kan li pou anvi al lamer, li pa pe kapav al lamer, li pa pe ena plas. E la, mo ti a kontan fer resortir, sirtou sa lafer de Pomponette, kot mo'nn get promoter la fer enn kominike lor televizion ek lor lagazet, li dir pa trakase, lotel la kan pe konstrir, zot pou gagn lakse lamer, laplaz, fer piknik, me apre konstriksion lotel, sa lotel la, zot pou kapav vinn lor laplaz, fer piknik, pou vinn pas zot lazourne laba. Sa, se enn piez ki li pe met nou, li pe met enn piez pou fer nou rant dan piez la, ou imazinn ou, enn lotel sink zetwal, kot enn klian pey 75, 80 000 roupi lanwit pou so enn lasam, ou krwar li pou les ou vinn devan lotel pou al fer piknik, pou al fer tapaz, pou al amize? Mo pa krwar ditou. Swa, si le promoter li ena bonn fwa, li zir enn afidavit, li met sa dan enn papie, dan enn dokiman ofisiel, zire ki apre konstriksion lotel, li pou donn nou 50, 100 met depi high water mark, li pou res touzour domenn piblik, laplaz piblik. La, dan se ka de figir, nou kapav dir wi, nou aksepte le proze, li pou korek e li pou donn nou le kado. A defo, pa pou ena sa dokiman ofisiel la, nou napa pou krwar dan parol, sirtou, nou pe dir li sa zis pou kalme enn tipe bann Morisien. Ou kone Morisien tre an koler kan li aprann, dimans dernie ti ena anviron 500 a 600 dimoun. Bon, ena boukou dimoun pa gagn lokazion osi pou vini, fot de mwayin transpor, parski pena bis ki pas par laba. Me la, se dimans si, le 26 a 10 er, lamars pe demare dan Surinam, anfas Village Hall, nou pou al direk lor laplaz Pomponette, kot nou pou ena enn meeting, akote enn seri intervenan, e kouma mo dir taler la, nou invite doner se Jack Bizlall, nou pou ena boukou bann profesionel, bann arsitek, nou pou ena bann konsiltan dan lanvironnman, Misie Sokapati, e mem nou pe invit Dokter Vasant Jagoo, Vasant Kopamotou, kom bann dimoun intervenan, vinn dir why nou pa dakor avek sa kalite proze la dan sa plas la. Alor, vwala enn tipe lakonferans de pres, se te baze sir kwa? Ena kat size, nou koz sa, pou ki nou met bann popilasion okouran, kot inn arive. Boukou dimoun telefonn mwa, dir mwa, me Trou d'Eau sa, ki pozision? Ena 2 an, nou tann li fini. E donk, ki sa pe pran? Mo swazir ena 7 an, kot inn arive? Ena kestion ankor dan Lakour Siprem, li pe pran form le 18 zanvie, dan le fon. E soz ki pozision Pomponette, nou dir, vwala ki aksion nou finn pran e ki bann aksion nou pe pran. Konsernan Saint-Gérard, vwala, lindi ou mardi, mo koze ar pe servi enn mizandemer, e li bon ki mo atir latansion bann zournalis, nou retenir servis Vasant Kopamotou kom inzenier fon marin, plis li enn oseanograf e enn exper indepandan. Alor, vwala enn tipe lakonferans de pres, li baze sir kwa. Alor, si bann kamarad zournalis ena bann kestion, leklersisman, mo pou reponn. Wi. An mem lokazion, mo ti a kontan osi invit bann kamarad zournalis prezan pou dimans le 26. Mo pou avoy enn konvokasion a zot redakter an sef. Me zot vini, mo donn zot enn invitasion pou vinn kouver sa. Mo redir li, se enn konba sitwayin. Nou pena nanye a fer avek lapolitik, mwin avek sa bann sosiokiltirel. Nou, nou enn bann sitwayin responsab, kan nou pei bizin nou kom enn vre patriot. Dayer, nou pou selebre 50 an lindepandans, e nou enn dimoun responsab, kan nou santi nou pei bizin nou konpetans, nou letan, nou vinn donn li a tit benevol, li pa posib. Kan nou get sa degradasion, lakaparman bann laplaz agos. E mwa, mo pou terminn lor la, nou pa dakor an okenn moman, sou okenn form, servi laviolans pou obliz le promoter trouv kler. Nou ena enn lazistis, nou ena enn lakour, nou ena enn sistem zistis ki nou ankor krwar ladan. Se pou sela nou dir ki sa zistis la, nou pou servi lakour, nou pou servi lalwa ki ena dan nou pei, me nou pa pou servi laviolans, parski laviolans, se kan enn dimoun pena argiman, laviolans antrenn laviolans, li pa amenn nilpar. Alor, mo dir mersi a bann zournalis. Si zot ena kestion, zot kapav poze. Alor, li bon. Sa lamars la, nou ena platform Sov nou laplaz. Se enn gran platform. Nou ena kamarad Goudoy ki res Grand Baie, li ena enn lorganizasion. Nou ena Jack Beza, li ena enn lorganizasion 1er Me. Me se Forum Sitwayen Lib ki pou diriz sa manifestasion la. Parski nou pran responsabilite devan komiser polis, pa pou ena kominalis, pa pou ena insitasion a la violans, a la haine raciale, se pou sela nou bizin veye a seki nou pa derape. E se Forum Sitwayen Lib, avek bann abitan Lesid, e se pou sela, kouma nou al dan Surinam, Triangle, bann lezot vilaz laba, se bann abitan ki demann nou vini organize, me se zot ki pou pran linisiativ. Alor, lorganizasion se Platform Sov nou laplaz, me lorganizasion prinsipal se Forum de Sitwayen Lib ki pou diriz sa loperasion la. E se mwa ki portparol, nou pa oule ena okenn derapaz, e mwa, nou pa oule politiz sa aksion la, parski se enn aksion sitwayenn, nou oule ki bann sitwayen retrouv li ladan e non pa bann politisien. Biensir, si enn politisien li anvi vini a tit kom enn sitwayen morisien, nou pena obzeksion, me nou pa pou les okenn bann pavion parti politik, bann sosiokiltirel prezan dan sa manifestasion la. Biensir, tou dimoun gagn drwa vini, me kan zot vinn ek enn pavion, pe dir, nou isi, nou ladan, nou isi, nou dan sa, nou pa dakor avek sa. Alor, la, apre 27em meeting, hein, nou pe al dan lafin, epi nou pou demann enn trev, li bon ki nou fer lapopilasion kone, nou pou demann enn trev, nou pou arete, pou respekte tou bann sitwayen dan mwa desam, zot bien travay, pou zot fet, pou zot lane, e anmemtan pou kapav res an fami, e nou pou termine ver lafin novam, nou pe koumanse ver lafin zanvie, nou bann aktivite, ki nou kontign met presion, kontign sansibiliz dimoun, kontign ale lor semin, lor terin, se lafin zanvie. Alor nou donn enn mwa edmi a tou bann dimoun repoze, fatige. Alor pou enn bilan pou sa lane la, nou fer anviron apepre 58 meeting, kelke 27 meeting a Pomponette, kelke 27 meeting a La Cambuse, nou finn fer plizier manifestasion e mo redir ankor enn fwa, nou pou donn enn trev lafin novam. Alor, mo dir mersi bann kamarad zournalis, si zot ena kiksoz pou bann kestion. Zisteman, ou pe dir ou pa kapav, ou pa anvi politiz sa rankont la, me malerezman, ena enn kandida nimero 18 ki laba. Kifer ou pa invit bann lezot kandida, ena 39 lezot kandida, kifer zot pa vini? Parski kan ou pe dir Jacques Bizlal, Jacques Bizlal, li enn kandida nimero 18. Non, kan nou dir politize, Jacques Bizlal zame ti enn politisien. Jacques Bizlal ti enn sindikalis. Reaz Chuttoo ti enn sindikalis. Atman Suntoo ti enn sindikalis. Tou bann sindikalis finn invite. Tou sa bann dimoun invite. Me kan dir politisien, si mo invit kouma Ajay Ganesh, Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, non, li pa politisien, mo dir ou la, ou pa lakone avek pie la, enn Rajesh Bhagwan, enn Paul Bérenger, enn Alan Ganoo. Alor, nou pa dir ki bann la pa gagn drwa partisipe. Non, me nou pa pou les li pran laparol o non di platform Sov nou laplaz. Parski sa platform la, li limite a bann sindikalis, a bann travayer sosial, a bann dimoun ki pena nanye a fer avek lapolitik. E sirtou bann politik tradisionel, politik aktiv. Alor sa, nou pe refize, nou gard sa sou la. Sinon, li pou vinn enn deli-melo. Me, par kont, Bérenger, li anvi vinn dan sa lamars la, li, antan ki enn sitwayen, li santi li interpele. Li vinn dan lamars, li marse kouma tou dimoun, san ki okenn pankart mete MMM, et cetera, et cetera. Nou pa dakor avek sa. Si Ramgoolam devin li vini, ok, pena problem. Selman pa met nou pankart, parski travay, se enn gro lakle lor la. Se pa lakle ki pe organiz sa. Ou vinn la kouma enn sitwayen, ou vinn dan lamars, ou dir pa dakor, ou donn ou lopinion, sa pena problem. E si li apel, les mo koz enn tigit, me non, ou pa gagn drwa koze, parski ou pa form parti di platform Sov nou laplaz. Wi. Mo ena bann lot kestion.